Mikhalabye wo fana na Mandelo ni nge wu kumi. I Mandela Day Afrika. Ahee, Njhani? Hi pfukile hi ngo vona. Se ta sungula kwale hansi. Na mi twa tlanga swona and mi na taste ka music. Se kahle kahle mi mani? Vito ra mina ni Fickson Gezani Machovani. Leswi ni nga dyondzisa swona no ni Machovani ku hetiseka kahle ku ri i vito tlhelo i i i xivongo. Mi tlanga music wa Tlanga music wolowo wa xintu lowuwani wa Xitsonga. Before hi ya kule ka music yi ta yena ku na ti-reggae ku na swa ti-house why mi lange ku mina ku tlanga i music wa xintu xa Xitsonga? Music lowuwani ni vi ni twa ni wu navela swinene na ha ri ntsongo. Leswi ni nga wu navelisa swona ni suke ni vone mufana wun'wana kusuka kwale a Skapa loko ni swi vonisa leswi ene a ni nga koti ku tlanga nkarhi wolowo se a no navela mara manavelelo ma mina swi fiki la se ni nga kota ku ni kota ku tlanga music wa Xitsonga. So mi sungule rini swa music? Ni sungule 80s 80s ni nga vulavula hi 83 83 80s 83 kwalaho. Swi le ku na ti-album to tala. Hi na tinsimu to tala kambe swilo a swi nga koteki ku swi phuxeka hi tekeriwa hi ku pfuniwa hi lava va kota ku pfuna. A ni yi twisisi kahle i ncini lexi xi tikaka ngopfu? Lexi tikaka i xipondzara xipondzara ku pfuniwa hi thulusi ro tlanga ni ve ni tikeriwa swinene mara sweswiwani ni nga ku vulavuleni na swi vona ku swi ta endla leswi lavekaka. Na swi vona ne so ti-artist leti mi tlangaka na tona n'wina i vo mani lava n'wina mi nga sungula na vona i vo mani lava sweswiwani mi ngo la ha tlanga swin'we? Oh, loyi ni nga sungula na yena i mufana wun'wana wa ka Xigalo se mufana loyi i xaka ra mina a rhandza gospel ematlangelo ma yena na mina ni nghena ni kota gospel kambe u nghene a ni siya emisaveni mufana loyi and then ivi ni sala ni ri wexe ku ta ku humelela mufana wun'wanyana ni ri kwala kaya Solly Makamu. Solly Makamu u tile a ri tsongo swinene la ka mina u tile a ri tsongo swinene kwala vo 2000 loko a fika Solly Makamu a ri tsongo ni kume ku nkatela nga n'wana a ku xava michini ni sungula ku n'wi kombisa michini na titoyi ta yena ti nga ringani ku tlanga katara Solly Makamu. So n'wina mi n'we mi nga pfuna mi nga dyondzisa na Solly Makamu sweswi? Solly Makamu ni n'wi dyondzisile mara u gile na yena a swi tiva mara ni n'wi dyondzisile loko a fika lana a nga se a ri tsongo ngopfu loko a fika lana e. Swin'wana swi le ku mi play role yikulukumba ka music wa Xitsonga because Solly Makamu i le ku pfuneni ka van'wana. Solly Makamu u le ku pfuneni ka van'wana mina u ze a ni pfuna ka ti-album to fika tinharhu. Kasi loko na ha ri kwele Joni a ni hlangana na Foster Chauke Joni. Foster Chauke ni fike ni endla ti-demo ti yiviwa eJoni ni vuya ni nga ri na na yin'we ni ni nga ri na yona a yi endla ka Galo. Hi tlhe hi kume studio xa ka Galo xi onhakile ya ka Blue Dog Studio. Kona hi nga fika hi endletela kona mara album letiya ti-demo letiya ti gine ti yiviwa hi ku a ni tlanga na va a ku nga ri vanhu va Xitsonga ni tlanga ni tlanga na Mazambiko. Mazambiko lama a ma lava ku yingiserisana yingiserisana va gina va Va yiva. Va gina va yiva ni gina ni nga ha endlangi nchumu. Swi vula ku ndlela leyi ya music wa Xitsonga kusukela khale a swi tika swi nga olovi ku fana na masiku lama. A swi tika swinene a swi nga olovi a swi tika swinene loko loko a swi olova a ni ta va ni ri kule. Se hi xihi lexi ni nga ta ku lexiwani hi xo a xi tika ngopfu cause. Ka ti-interviews tin'wana va ti endla na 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 one of these artists lava va tlanga khale va hlamusela ku minkarhi yin'wanyana swilo swo rhekhoda a swi tika a wu fanele u rhekhoda njhani u famba u komba kombiwa ka ti ka ti ka ti ka ti-producer ku loyiwani se n'wi hi xihi lexi xi nga xi nga mi tikisela ngopfu. Lexi nga ni tikisela ngopfu Hi ngo vulavula hi mali ku va loko munhu a kha a nghena lomu ku fanele ku a rhekhoda kona ku va kha ku laveka timali ta tikulukumba ngopfu nkarhi wun'wani munhu u va mali leyi nga fikeleli sweswo swi nga endla ku swi ku va na ntshikelelo lowu. Se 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 sweswiwani mi le ku endleni ka yini hi buku ya n'wina? Sweswiwani na a ni yimangi hikuva ku swo ka swi nga tikombi ku ri ku endlekela yini mhaka yini ni hava nseketelo or supporters. Mi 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 na ti-album tingani? Ni na ti-album tinharhu ku na leyi ya vu-four leyi faneleke yi humaku 18 July Lembe leriwani this year lembe leri. Why yi huma hi ti 18 ta July? Ni ve ni tsakela ngopfu ku yi humesa hi ti 18 hikwalaho ka birthday ya Mandela. Oh se swi vula ku na risimu leri ri nga kona. Ku na risimu leri nga kona that's why ni lava ku yi huma hi ti 18. Se se music wa n'wina wu base ngopfu ka yini mi yimbelela ngopfu hi yini mi yimbelela ngopfu hi vavasati hi kumbe mi hlamusela switori mi yimbelela ngopfu hi vutomi bya n'wina kahle kahle i ncini lexi mi yimbelela ngopfu hi yihi content leyi nga kona music wa n'wina. Ni yimbelela hi swilo leswi endlekaka swa masiku malawa. Album yi ngo va yi ri kule na mina a ni ta va ni kha ni nghenisa hi va yingisela hi twa swilo swa vona ku swi famba njhani ni yimbelela hi swilo leswi endlekaka sweswi na swi nghoma a ni yi lorhi ni na va twa van'wana leri va yi lorha nghoma se mina no yi endla kunene loko ku ba 3 navusiku ni va ni nga tlelangi ni va ni kha ni endla tinghoma masiku hinkwawo unless loko ku ri ku no va ni tlele ni hlangana na swin'wana ni karharisiwe hi swin'wanyana. Swi la ku n'wi mehe ma wu rhandza music Music ni wu rhandza ngopfu hambi sweswi a ni nga pfuneki a ndzi tshika na sweswi ni nga ta ni ta va ni kumeka ni fikile ta za ni vutisela swilo swo talatala ni wu rhandza ngopfu ene a ni voni ku ri ni nga pfuka ni tshiketile. Se se kahlekahle ni ta ni ta ku i ncini lexi n'wina sweswiwani mi xi mi xi lavaka ngopfu ku mi twa nga ri lexiwani ni ka ka swilo hinkwaswo na swi vona leswi xotaka mara lexi hi xo xi xotaka ku norho wa mina wa ku humelela ka swa music wu fikeleleka. Ni twa ni mi khomi kahle. Xivutiso ni ri ka nkarhi wa sweswi loko a hi ngo mi susa xirhalanganyi xin'we lexi rhalanganyaka ndlela ya n'wina ya vunharhu hi xihi lexi mi nga ta ku mi ti ni susa lexi ni twa i nga ri swi nga pfuleka. Okay layani ni nga ha vuli ku susa nchumu ku kuma supporters tindlela ta mina ti pfulekile no xota hi hi supporters. Swi vula ku na lava nga ku langutiseni ka swilo leswiwani swi vula ku na vona va fanele va swi tiva ku va mi lava nseketelo wa vona se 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 xivutiso lexi taka hi lexiwani hi ku vanhu va nge seketeli va kha va nga wu tivi music wa n'wina mi ta endla yini ku make sure ku music wa n'wina wa va fikelela vanhu. Ni ngo tlanga track Sweswiwani ni ngo tlanga track sweswiwani ku va kota ku ri na lava va nga yingiseleni va kota ku twisisa ku himpela mhaka leyi yi na ntiyiso. A yi tsaleli. Ni fambile ngopfu malembe laya nharhu mino ni langutisa mali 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 ya tiko ni fambile ngopfu malembe laya nharhu mino ni langutisa mali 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 ya tiko Va rhoba ngopfu valungu va le Tzaneen. Va rhoba ngopfu valungu va le Tzaneen. Van'wanyani va nyika mabanana. Van'wanyani va nyika. tifela ni n'wi rhandzi ni rhandza mali mali ya xava vhengeleni yi xava na mugayo. Matsoleka muzi. Ni twa ni nga ri ku tlangeni ni tiphina kahle ni. Hlula yini? Swi a swi hlanganangi hinkwaswo leswi swi tlangaka na lava ni va yimbelelaka ni yimbelelaka na vona tanihiloko ni ri wexe ni twa swi kha swi xota hi ndlela yeleyo. Se loko va ri kona vanhu lava ni tlangaka na vona hayi ni twa se ni swi twisisa ku swi hlanganile loko swi ri so ni twa u nga tshamisekangi music wa vona. One one one. Oh, you one man show. Hayi. Eh, se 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 i mahungu lama mi nga mi nga wa endla mi nga endla ku va seketela. Na ku yi avoid ku endla interview la ivi se munhu a lose concentration hikwalaho ka na ku va yi vona hinkwayo va hlula A vaseketeri ni ngo va siya na marito ya ku album va ta yi vona yi ta humelela Xikwembu a xi ni cukumetanga na ha ri kona. Ni ta tsakisiwa na hi vaseketeri lava ngopfu va nga ta kota ku ni seketela ku ni za ni humelerisa album tanihiloko ni pfaleriwe tindlela a swi tivi ni pfaleriwe yini tindlela ta kona. Mi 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 swi twile kambe vito i mani futhi ro hetelela ku va nga rivali. Va nga rivali i Kambule hayi ku ri Kambule i xivongo xa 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 museketeri wa mina lonkulu vito ni Mashovani Fickson Mashovani. Hayi mi ngo va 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 babayisa hi hi yin'we track. Hi yin'we track. Okay. Yi tlangela Mandela Day maAfrika. Yi tlangela Mandela Day maAfrika. I Mandela Day maAfrika. Mikhalabye wo fana na Mandelo ni nge n'wi kumi. Mikhalabye wo fana na Mandelo ni nge n'wi kumi. Masocha Mandela Day, Masocha Mandela Day, Tinese Mandela Day, Tinese Mandela Day, Kureshe Mandela Day, Kureshe Mandela Day, Sasa Mandela Day, Sasa Mandela Day, I Mandela Day, Lendele. Ni twile mihlolo eka xiriko. Ni twile mihlolo eka xiriko. N'wana wa ntombi wa kheteri wanuna. N'wana wa ntombi wa kheteri wanuna. Abuja ri ku tekile ri xisiwana. Abuja ri ku tekile ri xisiwana. Hala ka hina sweswo se swa yila. Hala ka hina wo sweswo i mihlolo. Ni le Giyani sweswo se swa yila. N'wana wa ntombi wa kheteri wanuna. N'wana wa ntombi wa kheteri wanuna.